tshuaj coj mus ntshawb ib ce kom txhob raug kab mob na. Lub caij no muaj muaj kab mob li. Peb mus lov tshuaj ntsuab coj los mus txhoov li no coj los mus ntshawb ib ce thiab yuav muab thab haus no na. Ntau tiag tiag li os. Muaj tsib rau leej txhoov, coob coob tab sis ib co twb sawv tas. Lub caij no muaj muaj kab mob ces peb Hmoob nyob rau sab nplaj teb no ces peb tsuas yog tias mus nrhiav tshuaj hav zoov coj los mus ntshawb yus ib ce kom ib ce sov kom txhob raug kaub thuav xwb na. Ntau tiag tiag li os. 12 yam tshuaj nyob tag nrho hauv no puas tsam puas yam txij li cov tias paub hais tias zoo no ces yeej muab tag nrho li ntag na. Txhoov tas lawm na, ntau tshaj plaws li os. Ib pawg cuaj pawg nplej xwb na. Coj mus ntshawb thiab coj mus rab haus tib si. Cov txhoov muaj xya yim leej nkaus txhoov ib tav su no na, ntau mus. Muaj yeeb nyob nrog thiab os, peb muab me ntsis yeeb no ua xwab nrog thiab os. Tab tom faib tshuaj na. Siv tiag tiag, ntau tiag tiag li os. Peb Hmoob ces peb tsuas siv tshuaj Hmoob xwb na. Ces yog muaj yog lub hnab nyob nram no no. Ntau tiag tiag li os. Ib leeg laib ib ntaj khub, ib leeg laib ib ntaj nab no no. Tam no faib tshuaj tas lawm na, lawv ev tshuaj zom zaws mus tsev lawm.